Jika seorang sholat di kawasan terbuka, meletakkan halangan tanpa meletakkan halangan di hadapannya, berapa jarak boleh melintasi di hadapannya? Adakah jarak 2 saf sutra? Digalakkan kita meletakkan sutra atau satir ketika kita sholat, khususnya bila mana sholat itu menjadi lalu lalang orang yang keluar masuk, bila mana masjid dan seterusnya. Dan berhati-hati sholat jangan di tempat orang masuk pintu. Cari tempat yang selamat, yang mengelak daripada orang lalu lalang di situ. Karena dalam hadis Nabi memerintahkan supaya orang itu menghalang orang yang akan lalu di hadapannya ketika melakukan as-salat. Sehingga kalau dia enggan juga, maka Nabi memerintahkan dengan satu kekerasan untuk menghalang orang itu lalu di hadapan orang yang salat. Dalam hal ini ingin menjaga kehormatan salat karena kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada selain daripada Allah yang kita menghadap kepadanya orang yang lalu di tempat tersebut. Bila mana mengelak daripada orang lalu di hadapannya, letakkan satir. Satir itu penghalang lebih kurang tingginya 1 zira'. Bila mana boleh 1 zira', 1 hasta diletakkan di situ, baik itu tongkat kamera ke atau meja ke atau kursi ke. Sunnah untuk meletakkan satir. Baginda Rasulullah bila mana salat meletakkan tongkatnya di hadapan, di belakang tongkat itu banyak yang lalu, kambing lalu, perempuan pun lalu di situ. Artinya yang penting meletakkan satu penghadang ketika hendak melakukan as-salat. Adapun kalau tidak meletakkan penghadang, selagi orang itu mampu untuk menghalang orang yang akan lalu, maka dia adalah menghalang. Adapun orang yang akan lalu di hadapan orang yang sedang sholat, dalam mengelak jauh lah, jangan dekat yang mudah orang itu untuk menghalang orang itu lalu di hadapan. Saya sholat zuhur jamaah takdim qasar dengan asar bersama imam. Setelah sholat zuhur 2 rakaat, diberitahu orang kiblatnya salah, lalu imam sambung sholat asar dengan kiblat yang betul tanpa sholat semula zuhur. Perlukah imam sholat semula zuhur 2 rakaat? Bagi mazhab Syafi'i ya, karena sholat zuhur sekali lagi disebabkan oleh karena tadi saya sebutkan ada beberapa pandangan, 3 pandangan. Dalam mazhab Al-Kufi tak perlu kalau sudah selesai, karena waktu itu sudah berijtihad arah kiblat begini ternyata keliru. Bagi Imam Malik wajib sholat selagi masih waktu itu masih ada. Dalam mazhab Imam Malik dan mazhab Syafi'i adalah wajib untuk mengulang sholatnya. Apakah perbuatan menyapu muka selepas salam oleh ditegah oleh Rasulullah SAW, adakah benar terdapat hadis menegak perbuatan tersebut? Seingat saya dalam kitab Al-Adhkar ada disebutkan digalakkan untuk mengusap wajah atau dahi selepas daripada as-salah, dan ada doa yang dibaca. Di antaranya makna daripada doa itu, ya Allah hilangkan daripada aku dari kesedihan dan juga minal hammi wal hazan, dan kesusahan. Allahumma adhib anni al-hamma wal hazan, ya, sambil mengusap kepada dahinya. Saya ingat dalam kitab Al-Adhkar ada disebutkan. Benarkah orang yang terlantar sakit boleh menjamakkan salatnya karena tiada keupayaan berwudu atau bertayamum? Dalam madhab Imam Syafi'i, menjamak diperbolehkan dengan sebab safar atau dengan sebab hujan atau dengan sebab takut. Al-Imam An-Nawawi cenderung untuk memperbolehkan menjamak dengan sebab sakit. Dengan sebab
sakit. Jamaknya bukan qasar ya, jamak bukan qasar. Diperbolehkan dengan sebab sakit, hanya sakit yang kena diperhatikan sakit yang menyusahkan kepada orang itu untuk salat tepat masa atau tepat waktu. Maka dalam hal ini diperbolehkan untuk menjamak salat dengan lengkap 4 rakaat bila mana keuzurannya karena sakit, yang sakitnya itu menyusahkan kepadanya untuk salat tepat pada waktunya. Kenapakah sewaktu doa qunut dibacakan oleh imam hanya sebahagian sahaja yang dibaca dengan kuat dan sebahagian dibaca sendiri oleh al-makmum? Ya, karena dalam qunut ini ada 2 perkara penting selain daripada salawat kepada Nabi dan ahli keluarga dan juga para sahabat. Rukun qunut ini, rukun qunut doa, pujian Allah, salawat kepada Nabi, kepada keluarga Nabi, dan juga kepada sahabat Nabi. Salawat dan salam, ya. Ini rukun kepada qunut, yakni doa, pujian kepada Allah, kemudian salawat dan salam kepada Nabi, keluarga dan para sahabat. Kita dalam qunut, Allahumma hdini fiman hadait, doa, wa'afini fiman afait, doa, terus sampai waqini syarra ma qadait, doa. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait. Itu semua adalah berupa pujian. Di dalam berdoa, imam berdoa, makmum mengaminkan. Di dalam memuji kepada Allah, bersama-sama seseorang itu memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, karena di dalam doa memang digalakkan ada orang berdoa, ada mengaminkan, tapi dalam memuji kepada Allah Subhanahu wa taala masing-masing memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu dalam mazhab Imam Syafi'i dan digalakkan mengeraskan suara ketika berdoa, memperlahankan ketika memuji kepada Allah supaya dikongsi oleh makmum dalam pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ketika penghujungnya salawat kepada Nabi, pemberitahuan kalau doa yang dibaca dan pujian yang dibaca tadi sudah selesai. Ini kenapa mengeraskan suara ketika dalam qunut dan memperlahankan pada sebahagian yang lain. Bolehkah kita mencukur, mencabut bulu dada? Kalau tidak, mengapa? Yang digalakkan untuk dicukur itu kepada beberapa tempat, seperti misai kalau lebih daripada bibirnya, digalakkan untuk, maaf cakap, bulu ketiak atau di antara kemaluan. Ini digalakkan untuk dilakukan sebagaimana dalam hadis khamsun minal fitrah, 5 perkara bahagian daripada fitrah. Di antaranya adalah memotong kuku, menipiskan misai, mencabut bulu ketiak, membersihkan di antara kemaluan, dan juga khitan. Ada berapa? 5. Adapun selain daripada itu tidak terkait daripada fitrah ataupun tidak terkait dengan unsur fitrah yang saya sebutkan tadi. Dan bila mana kita melihat dalam sejarah kalau baginda Rasulullah SAW juga mempunyai bulu di dadanya. Kalau dicabut oleh seseorang, maknanya dia tidak kalau dia ingin menjaga untuk meniru kepada Nabi SAW, maka tidak mengapa. Kalaupun mencabut tak ada kaitan dengan haram sekalipun. Untuk salat jamak takhir, manakah lebih afdal dahulukan, salat zuhur atau maghrib, atau kemudian salat zuhur? Kalau jamak takhir, di antara perbezaan jamak takdim dan jamak takhir, kalau jamak takdim wajib mendahulukan salat yang pertama sebelum yang kedua. Zuhur dengan asar wajib zuhur dulu, maghrib dengan isya wajib maghrib terlebih dahulu. Kalau seseorang jamak takdim zuhur dan asar, dia buat asar dulu, kemudian dia buat zuhur, yang sah zuhurnya saja, asarnya kena buat balik. Sebab syarat menjamak takdim mendahulukan yang pertama kemudian yang kedua. Tapi kalau jamak takhir boleh mendahulukan mana-mana. Zuhur dengan asar, nak buat zuhur dulu boleh,
atau nak buat asar dulu perbolehkan. Maghrib dengan isya kalau jamak takhir nak buat maghrib dulu boleh, membuat isya terlebih dahulu pun juga diperbolehkan. Hanya afdalnya adalah ikut tartib. Kalau zuhur dengan asar, mula zuhur dulu baru asar. Maghrib dengan isya, mula maghrib dulu kemudian selepas itu adalah isya. Kecuali bila mana waktu sholat itu sempit, nak buat zuhur dan asar sekali waktu itu akan menyebabkan hilang habisnya waktu. Contohnya zuhur dengan asar, maghrib lebih kurang 10 menit lagi akan azan. Kalau dia nak buat zuhur dan asar, sementara sisa waktu asar itu hanya 10 menit atau 5 menit, kalau dia nak buat zuhur dulu, asarnya habis waktu, dah masuk waktu maghrib, maka dalam hal ini wajib dia mendahulukan asar. Bila mana sisa waktu hanya cukup untuk satu salat di antara dua salat, maka yang wajib didahulukan tuan mempunyai waktu pada salat. Waktu itu waktunya zuhur atau waktunya asar? Waktunya apa? Asar. Berarti yang wajib untuk didahulukan adalah waktu asarnya. Kalau selepas asar masuk waktu maghrib, maka dalam hal ini zuhurnya adalah di qadha, yang diganti dengan niat qadha, tapi salat asarnya tetap dilakukan pada waktunya. Kalau dia buat zuhur dulu, maka di sini asarnya adalah qadha. Sementara waktu tadi milik siapa? Milik asar. Asar didahulukan karena itu adalah waktunya asar. Habib Ali, ya, boleh lelaki memakai white gold? Terima kasih. Emas putih, kita kena mesti memahami sesuatu yang terkait dengan emas adalah dilihat bukan pada namanya, tetapi kepada bahannya. Emas itu bahannya emas, kalau warnanya pink tapi bahannya itu emas, ya tetap hukumnya adalah haram. Tapi kalau bahannya itu bukan daripada emas, walaupun namanya itu emas, maka ianya adalah tidak haram. Jadi adakah emas putih itu haram atau tidak? Kalau bahannya, kalau ini sekedar nama tapi bahannya bukan emas, maka tidak haram walaupun namanya adalah emas, karena hukum itu kembali kepada bahan buatan emas itu sendiri. Karena minyak itu namanya emas hitam. Minyak itu gelarannya emas hitam. Adakah dia emas? Bukan emas. Jadi yang namanya emas putih atau emas hitam atau emas pink atau emas apa saja, kalau bahannya itu daripada emas, maka ianya adalah haram walaupun namanya bukan emas. Walaupun dinamakan ini besi, padahal bahannya emas, ya haram tetap, karena hukum dinilai daripada original bahan. Paham ya? Apakah hukum amalan menunggu di tanah pekuburan? Mohon pencerahan. Kalau yang dimaksudkan selepas mengebumikan itu berdiri ataupun menunggu sesaat, itu adalah perkara yang digalakkan untuk kita mendoakan kepada orang yang baru dikebumikan. Dan ini di dalam beberapa hadis Nabi SAW, Nabi bersabda setelah mengebumikan jenazah, Nabi berdoa, istaghfiru li akhikum. Nabi mengajak kepada mereka yang menghantarkan jenazah, istaghfiru li akhikum, berdoalah kamu untuk saudaramu ini, was'alu lahu at-tathbit, mintalah kamu kepada Allah untuknya agar supaya dia diberikan tathbit. Apa itu tathbit? Menjawab betul soalan daripada mungkar dan nakir sesuai dengan firman Allah, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil
akhirah. Allah akan membenarkan, menetapkan dengan kebenaran kepada orang-orang yang beriman dalam kehidupan di dunia dan juga di akhirat. Dimaksudkan adalah salah satunya adalah ketika berada di alam barzakh. Apakah kalimat tasbih di situ kalimat yang benar? Kalau ketika nazar la ilaha illallah, ketika berada dalam kubur menjawab dengan soal munkar dan nakir sebagaimana tertera dalam beberapa riwayat, dan ini bahagian daripada tasbih. Dalam satu riwayat yang lain, Sayyidina Amr ibn al-As, salah seorang sahabat Nabi SAW, berwasiat sebelum meninggal dunia. Katanya, bila mana kamu kebumikan saya, tunggulah saya. Yani setelah dikebumikan, selama orang menyembelih kambing dan dagingnya itu diagihkan. Yani tunggulah saya selama, disebutkan waktunya juga, selama mana orang sembelih kambing dan dagingnya diagihkan, sampai kambing dulu sembelih, kemudian kulitnya dibuka, dipotong-potong, dibungkus, apa semua diagihkan. Selama itu barulah kamu tinggalkan saya, supaya saya yakni ingin merasa terhibur dengan adanya orang yang menemani saya ketika saya disoal dalam kubur itu, yakni tidak bersendirian. Siapa bercakap demikian? Amr ibn al-As, salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faham dong? Ini bahagian daripada adab setelah mengabumikan jenazah. Walihada dalam Imam An-Nawawi ada tuliskan dalam kitab Al-Adhkar tentang adab seorang setelah mengabumikan, ada istilahnya talqin. Ada istilahnya talqin. Orang pun memahami macam mana bercakap dengan orang mati. Yang pertama, kita memahami dalam beberapa hadis Nabi SAW bahwasanya orang yang meninggal dunia itu mendengar apa yang diperkatakan atau yang berlaku di atas kuburnya ketika seseorang itu mengebumikan dirinya. Kata baginda Rasulullah SAW, orang setelah mengebumikan, dan kalau orang itu meninggalkan tanah pekuburan, kata Nabi, wa innahu la yasma'u qara'ani alikum, mereka yang kamu kuburkan di dalam kubur itu boleh mendengar langkah kaki kamu meninggalkan kubur. Yang berada di dalam, dengar langkah kaki orang yang berada di atas untuk meninggalkan tanah kuburan. Yang dituliskan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar tentang masalah talqin adalah bersifat doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya yang di dalam ini dibantu, diberi rahmat oleh Allah untuk boleh menjawab. Bukan semata-mata dia nak tuju aja, nanti kalau datang untuk mereka tuh kena jawab aja. Di sirahnya seperti itu, tapi maknanya adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah ayat tadi yutsabbitullahu alladhina amanu, Allah yang akan menetapkan percakapan yang benar kepada orang-orang yang beriman. Siapa yang menetapkan percakapan yang benar? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun dia tahu untuk menjawab, termasuk orang yang saleh, yang wali, yang membenarkan percakapan itu tetap adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita yang ada di atas yang menghantarkan was'alu lahu tasbih, mintalah kamu kepada Allah supaya dia diberikan kemantapan benar ketika menjawab, diberikan kebenaran ketika menjawab. Maka dalam hal ini talqin adalah ibarat daripada doa kepada Allah untuk si mati agar supaya boleh menjawab kepada soal munkar dan nakir. Dan pada masa yang sama talqin mengingatkan kepada orang yang hidup. Hari ini kita talqinkan orang ini, esok kita pun akan dibawa. Jadi mengingatkan kepada yang hidup. Bukankah dalam hadis digalakkan kita untuk menziarahi kubur agar supaya kita mengingati kepada kematian? Zurul kubur fa innaha tudzakirukum al-akhirat. Ziarahlah kamu ke kubur karena dengan demikian akan mengingatkan kamu akan negeri akhirat. Kalau pergi ziarah kubur dengan khusyuk, jangan selfie dengan kubur. Kadang-kadang sebagian orang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah pergi ke kubur buat hal-hal yang tak ada sama sekali tafakkur, muhasabah kubur.
macam tempat dia pergi ke mana tempat playground, nak ambil selfie di situ. Ini tempat untuk kita bertafakkur, bertadabbur, bermuhasabah. Hari ini kita menziarahi, ini orang ada di bawah situ hanya 3 kali 6 kaki sahaja dihimpit dengan tanah. Supaya kita bermuhasabah ketika menziarahi kubur, penuh dengan khusyuk, penuh dengan tafakkur, lakukan adab ketika menziarahi kubur dan seterusnya. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Na'udzu bika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sir al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتهتم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Mohon maaf saya batin, selamat hari raya, kullu aam wa antum bikhair. Saya kan masih di Syawal sekarang, belum lambat lagi saya nak cakap. Kalau ada silap-silap dalam kata-kata mohon maaf. Insyaallah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita yang lebih baik daripada hari sebelum, insyaallah. Amin.